Día 1 de 5 de milanesas vegetarianas. Hoy hacemos milanesa de calabaza. Comencé pelando y cortando la calabaza en rodajas de grosor de un dedo. Por otro lado, en un recipiente puse un huevo, perejil, ajo, sal, lo batí. Pasé las calabazas por harina, después por huevo y al último por pan rallado. Las empané bien. Yo las hice en el horno, puse en una asadera un chorrito de aceite, puse las milanesas, por encima otro chorrito de aceite, llevé al horno 20 minutos, di vuelta y las puse 5 minutos más.